Чӑваш Ен Правительстви республикӑри ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене туллин усӑ курма тӗллев лартнӑ. Кӑнтӑр районӗсенче ҫак ӗҫ ӑнӑҫлӑ пулса пырать пулсан, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи ял тӑрӑхӗсенче 230 ытла гектар ҫӗр ултӑ ҫул ытла усӑсӑр выртать. Ҫак лаптӑк пирки Чӑваш Ен тата Чӗмпӗр облаҫӗн ял хуҫалӑх надзорӗн управленине республикӑри юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви ҫырса пӗлтернӗ. Инспекторсем ҫийӗнчех тӗрӗслеме ҫула тухнӑ. Ҫӗре Шупашкар ҫынни икӗ ҫул каялла илни паллӑ пулнӑ. Ун лаптӑкӗ 231 гектар. Ҫак ҫӗр участокне хӑвӑрах куратӑр, собственник усӑ курмасть, ҫум курӑкпа ӳссе кайнӑ йывӑҫсем ӳсеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн управлени плана кӗртмен тӗрӗслев ирттертӗмӗр. Усӑ курманшӑн ӑна штраф лекме пултарать. Ҫирӗмтен пуҫласа 50 пин тарен. Ҫур участокне усӑ курма пуҫлатӑр тесе ӑна предписани паратпӑр. Кӳршӗри лаптӑк та ахалех выртнӑ. Унӑн хуҫи инспекторсем штрафласан кӑна хускалнӑ. Ҫӗре халӗ сухаланӑ. Ял хуҫалӑх лаптӑкне вӑхӑтра акса сухаламанни хӑрушӑ мар. Юнашарах хыр вӑрманӗ тата дачӑсем вырнаҫнӑ. Ашкӑрса кайнӑ курӑка ӑнсӑртран ҫулӑм тивсе илсессӗн инкек мӗнле калӑпӑшлӑ пуласси каламасӑрах паллӑ. Кун пек пысӑк усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗ тӗрӗслев тытӑмӗнче ӗҫлекенсен куҫӗ тӗлне пӗрремӗш хут лекнӗ. Унта хыт-хура кашлама пуҫланӑ, вырӑн-вырӑнпа вӗтлӗх пулса кайнӑ. Анчах вырӑнти влаҫра ларакансем инспекторсемпе тӗл пулса лару-тӑрӑва сӳтсе явма килӗшмерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.